Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 3:30. Ũmũnthĩ nĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 28 mwei wa thanthatũ, na mwaka nĩ wa 2025, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mbee twamba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto easya nĩvekwendeka mĩao myeũ ya maandamano kũsiĩĩa ũvungũlu wa mũuo. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kũtangaswa ta we ngavana namba ilĩ kwa ũthũkũmi vaa Kenya. Father Vincent Wambua wa parish ya Tala Matũngũlũ kũkũlya amũika maeke kũtũmĩwa naĩ nĩ ateti. Na Sheila Nduku kũthikwa Utĩnĩ Makueni ĩtina wa mwĩĩ wake kũkwama Saudi Arabia kwa mbee wa myei ĩlĩ. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Sharon Ndinda, na ũũ nĩ vilingi kwa nzĩa ya ũliku. Kumana na syĩko sya ũwani na ila inatiie Akenya aingĩ me akw'ũ, angĩ mena mawũmĩsye na angĩ maitalany'a wasyo kumana na malĩ yoo kwanangĩka. Yu President William Ruto nĩwakũlya mbunge nene na ũvonge wa mĩao kũseũvya mĩao nzaũ ya kũlũnga ũndũ mĩatĩanĩo Kenya ĩkatwaĩaw'a vate wanangĩko, kũwaana kana kũũmĩsya Akenya. Ruto nĩwaĩkĩĩthĩsya maovisa ma volisi kana silikalĩ yake nĩkũmasũvĩa vamwe na mĩsyĩ yoo ũndũ vatonyekana nĩ kana maeke kũnyamaaw'a nĩ mbũlĩli. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ĩtina wa syĩko kauta sya maandamano ala matiĩte aingĩ mate thayũ, isese na ngalĩ sya volisi syĩ mbĩvye, yu Mũsumbĩ William Ruto easya nthĩ ya Kenya ndĩsa kũendeea maũndũ aa mayĩkinya, na no nginya ĩtambya yoswe kũsiĩĩa kũtũngĩlĩĩlwa kwa syĩko ii. It cannot be business as usual if 80 police vehicles have been burnt. When tens of police stations have been burnt, uniforms stolen, firearms stolen, it cannot be business as usual. It cannot be business as usual. We have to agree that things must change. For us, as government, for the security agencies, and for citizens as well. We are going to change the way we do business so that we can have a nation to live in. When a police officer is attacked or a police station is burned, no church leader will speak. No foreign envoy will speak. These so-called opposition leaders will speak. If all these people do not speak, and I am the cabinet secretary in charge of these police officers, and I am a lawyer, and I don't speak for them, who will? Kumana na kĩĩ, yu Mũsumbĩ Ruto easya nĩ ĩvinda ya mbunge vamwe na mũvĩa wa mĩao va Kenya Judiciary kũkwatĩanĩa kũseũvya mĩao ya kũlũnga maandamano va Kenya, kũĩkĩĩthya aki ya andamani nĩyakwatĩkana. Ĩndĩ syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ siinethĩwa ĩvindanĩ ya maandamano. We will have a conversation with the judiciary and all the other actors, members of parliament. I think it is time we have a law that will regulate how we carry out demonstrations in Kenya. We must protect the right of those who want to demonstrate, picket, and protest. But equally, we must also protect the right of those who don't want to participate in the demonstration. They want to go about their business, they want to go to work, they want to carry out their other responsibilities. There must be room for everybody. And as has been suggested, we must have places like what happens globally. You know, protests cannot be in other people's businesses. Protests cannot be in schools or places where people are doing other things. Kavindanĩ kau ĩngĩ, mũsumbĩ nĩwaĩkĩĩthisye maovisaa ma volisi kana silikalĩ yake nĩkũmasũvĩa vamwe na andũ moo maeke kũthĩnw'a nĩ mbũlĩli, syĩko ila ũkũweta ta siendee kwĩkinyĩa. Let me also tell every police officer who wakes up early, puts their lives on the line to be able to secure our children, our families, and our nation, that as you do that, we will equally, and we are equally obligated to make sure that we secure your families, your children, and yourself. And the government of Kenya and myself as president, I will make sure that in the discharge of your duties, every security officer is equally secured by the people of Kenya. We cannot have a country where criminals are running after police officers, where police officers are fleeing because their lives are in danger. If the life of a police officer is in danger, then whose life is safe? Kavindanĩ kau ĩngĩ, minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaleana na ũneeni wa aingĩ kana nũnanenganie mwamũlo wa maovisaa ma volisi kũathwa na kũaa ene nthĩ, ayasya we aneekie kũmalilikany'a kĩla kĩandĩkĩtwe nthĩnĩ wa mĩao ya Kenya. I cannot order an Inspector General of Police on anything because the Constitution denies me to do so. And I did not order the Inspector General or any police officer to carry out any extrajudicial anywhere. Your Excellency, what I did was to state the law. And as a lawyer, I have studied, read this law, and I understand what the law says. And what I told the police officers is, if you will not find me anywhere where I said somebody should be shot to be killed, you will not find me anywhere where I said that a police officer should take orders from myself. No. I restated the law and reminded them what the law says. And for the benefit of those, Your Excellency, who have been speaking out there, I want to read for them the National Police Service Act, that firearms may only be used when less extreme means are inadequate and for the following purposes. One, saving or protecting the life of the officer or other persons. Two, in self-defense or in defense of other persons against the imminent threat of life or serious injury. C, protection of life and property through justifiable use of force. D, preventing a person charged with a felony from escaping lawful custody. Five, or E, preventing a person who attempts to rescue or rescue a person charged with felony from escaping lawful custody. Joseph Ithangi, ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩweeyosea mwanya wa kelĩ kumana na ũkunĩkĩli wĩ ikundi ya Mizani Africa Voters Choice 2025. Aineena, Wavinya nĩwaelesya kana mũthĩnzĩo ũsu nĩ wonany'o wa ũtongoi mũseo vamwe na ũthũkũmi mwaĩlu kwĩ mwene nthĩ. Nĩwasya kana andũ ma Masakũ nĩmo kĩtumi kĩnene kĩla kĩtumaa aamũka na ũkũmbaũ kĩla mũthenya, aithingĩlĩĩla kana mũthĩnzĩo ũũ nĩ watho wa ũnĩ mũseo kwĩ ekali ma kaunti ya Masakũ. Stephen Mwema nĩwatũmbanĩsya maũvoo. I have received this award on behalf of our governor, Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatangaaswa twĩ ngavana namba ilĩ kwa ũthũkũmi mwaĩlu kwa mwene nthĩ vaa Kenya, kwĩanana na ũkunĩkĩli ũla weekwa nĩ ikundi ya Mizani Africa. Ũmũnthĩ nĩ na ũtanu kwĩthĩwa na noosa on behalf of ya governor, kwa niaba ya governor, award yake ĩla ũnengiwe nĩ Mizani Africa nũndũ wa kwĩtha e governor namba ilĩ kĩ performance countrywide. Ũũ nĩ ũsindi mũnene mũno kwa kaunti yitũ, na ngavana kwa ndeto syake nĩwaisye kana ũsindi ũũ nĩ ũsindi kwa andũ ma Masakũ, Kĩtumi nĩmo matumaa aamũka kĩoko nĩ kenda amathũkũme. Na aimatha kana ũsindi ũũ nĩ wonany'o wa ũnĩ wa andũ ma Masakũ. Kavindanĩ kau, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma Masakũ kana kwĩsĩla mũvangonĩ wake wa Chakula Mezani, Pesa Mfukoni nũkũĩkĩĩthya waĩlu maũndũnĩ ma lĩu, kũkĩlya maũndũ ma ũkwati na malelũ. Governor, in her own words, said that this award is dedicated to the people of Machakos. These are the people who power her up every other day that she wakes up to serve them. And she tells them that through our slogan, Chakula Mezani, Pesa Mfukoni, we have purposely pursued food security, socio-economic empowerment, and infrastructure development. This award is a promise for a better tomorrow for all of us in Machakos. Angĩ ala matangaaswa kwĩthĩwa mathũkũmĩte nesa nĩ Ngavana Irungu Kang'ata wa kaunti ya Murang'a, Mwandu Anne Waiguru wa Kirinyaga, Susan Kihika wa Nakuru na Mwandu Cecily Mbarire wa kaunti ya Embu. That is why gatherings like the Mizani Africa Awards are so critical, because they celebrate excellence and amplify the voices of trailblazers across diverse fields, from business and leadership to arts and innovation. Na nashukuru kwa hii Mizani Africa kwa sababu ni njia ambayo inatambuliwa wale viongozi ambao wamefanya kazi nzuri kwa maendeleo na kazi ambayo inafurahisha wananchi. We thank Mizani greatly for honoring our governor this way. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Father Vincent Wambua, mũvea ũla ũũngamĩte amũika nthĩnĩ wa parish wa Saint Mary's Tala kũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ, nĩwamenda amũika kwĩsũvĩa kũtũmĩka nĩ ateti na ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna nzeve ya mĩatĩanĩo. Wambua kĩla wendekethya nĩ atongoi kũtetheesya amũika kũelesya mathĩna moo na nzĩa ya mũuo vate wanangĩko kana kaũ, nĩ kana kũete ũũmwe na wĩw'ano vaa Kenya. Aineena kavindanĩ kala watetheanĩsya na amũika Katoleki kũthesya soko wa Tala, Father Vincent nĩwakũlya silikalĩ kwĩkĩa kĩthito kũmanthĩa amũika ũndũ wa ũmakwatany'a na kũmetana na kĩtai kya mũo wa mawĩa, thĩna ũla ũtonya kũtũnga nthĩ ĩno na ĩtina. Boni Mũtisya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũvea Vincent amenda amũika masisye maũndũ ala methongaa ĩvindanĩ kũendeea na ũkũsĩ wa mĩthingitho mingĩ vaa Kenya, mũno mũno kũtũmĩka na ateti naĩ kũlika maũndũnĩ mataĩlĩte kana matonya ũmanangĩa mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya. In the wake of the Gen Z protests, we wish to encourage our young people to engage in constructive dialogue, that they may not allow themselves to be misused by politicians or by their peers to engage in activities that do not warrant the freedom that they may be fighting for. It may be true that we are facing so many challenges, but we have ways of engaging one another in ways that are friendly, that are human, and that respect the dignity of each person. Therefore, the exercise of this day aims at reminding our young people that engaging in things that may put to risk either their health or the security of our people, they can use that energy to do things that are constructive and help one another maintain a good environment and living with others. Therefore, let us unite this day as we celebrate our patron saints in prayer and in cleaning our city to help them grow into responsibility. Vaa imenda nĩ ienda ngalĩkonĩ ya ũtongoi na mũno mũno ateti na atongoi va Kenya kũĩkĩĩthya kana mainalikya amũika maũndũnĩ mathũku ala matonya kũete wanangĩko kana kũthokony'a nthĩ ĩno ya Kenya. Therefore, I would wish to urge all the stakeholders, especially the political leaders and the religious leaders, to help our young people know that though they advocate for a justified society, for equality, and for good governance, we encourage them to do that in a manner that do not cause mayhem, that do not cause destruction, or that do not paint a picture of irresponsibility. It is also the duty of our parents to make sure that they bring up our children in a moral way. Let us help them to grow up morally and in ways that we may tap their energies and their strengths and their abilities to help one another, to help the society. O ĩngĩ aiweta kana silikalĩ ĩna watho wa kũĩkĩĩthya kana amũika mena ũndũ wa kwĩka na kũmavatha na maũndũ mathũku ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya matonya kũete wanangĩko kana ithokoo va Kenya. It is the responsibility of any government to take care of its peoples and to create opportunities for the young people. Whenever they are given whatever little it is, they do anything that it takes, provided they have something in their pocket. And they may not even mind whether whatever they are doing is wrong, whether whatever they are doing causes destruction, whether whatever they are doing pulls us back as a country and as a community. And therefore, when we have many young people who are idle, then obvious our security is at stake. And therefore, for us, at least to grow economically, we need to engage these people. We need to make sure that they are busy doing something so that we may avoid things that may lead them astray, either to drug abuse or other things, because they do such to keep themselves busy, to convince themselves that all is well when it is not well. Na no kana kwaĩlya mĩkalĩle ya mũika endae nĩ ianda yĩvo kanisa na asyai na ngalĩko syonthe kũkwatĩanĩa vamwe kũmaĩlĩlya maũndũ moo na kũmanenga myolooto mĩseo ĩla ĩtamathonga mathĩnanĩ ta kwasya mathayũ katĩ wa maũndũ angĩ mate maseo. We all have responsibilities. Parenting is a combined responsibility. The government has its responsibility, the parents, the society and the church has our responsibility in making sure that our young people and their interests are well taken care of. Our young people just want to be busy. They want nothing more. When they have something to do, when somebody goes for maandamano, they'll be busy. But if they have nothing to do, they will come out in large numbers. Within them, we are going to have some who will have ill and bad intentions. And at the end of it all, we experience what we are experiencing, destructions, young people losing their lives, others being maimed, and therefore, it is very important that we consider things and a dialogue that will lead into engaging young people in a manner that will help them contribute to the growth and development of our society and our country economically. And as our country navigates the economic challenges, strains, we know that many young people are unemployed. We know that we might have issues with leadership and the like, but then we need to be tolerant with one another. We need to help our young people to voice their grievances, to voice their issues in a manner that will give room to our leaders, either to listen them more friendly and in a manner that will help them sort out the issues that we have. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩlika maũvoonĩ angĩ, mbee wa myei ĩlĩ ĩtina ũtiwa nĩ thayũ na mwĩĩ wake kũkwama nthĩ ya Saudi Arabia, kũla wĩthĩĩtwe aithũkũma kumana na mũsyĩ wake kũema kũkosa wĩkwa wa ũndũ wa ũkwata mwĩĩ wa mwana woo. Sheila Nduku nĩwathikwa mũsyĩ kwoo ũtũinĩ wa Utinĩ, wodinĩ ya Masongaleni Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kĩusũĩtwe nĩ kĩmeto na methoi. Mwĩĩ wa Sheila ũnavikie vaa nthĩ ya Kenya kyumwanĩ kĩĩ ĩtina wa kesi yake kũlikĩlĩlwa nĩ amwe ma atongoi, vala nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya mathiko, mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu kya Kibwezi Jessica Mbalu watũlwa mũtĩ kumana na kwĩthĩwa ataaĩsa kũatĩĩa ĩkoani ya mwĩĩ wa Sheila ovisinĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza, ona ĩtina wa kĩĩo kya ĩvinda yĩasa kya mũsyĩ ũsu kũla wũĩ. Ken Mũlinge ena maũvoo. Nĩ mũatĩanĩo wa nguthu ya ene nthĩ ala mavika kyathĩnĩ kĩĩ kya savalĩ ya mũthya ya Sheila Kyalo kavindanĩ kala mwĩĩ wake ũtwaĩtwe mbũanĩ mũsyĩ kwoo ũtũinĩ wa Utinĩ, Masongaleni Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Sheila atiwe nĩ thayũ matukũ 10 ma mwei wa kana mwakanĩ ũũ nthĩ ya Saudi Arabia, kũla wathũkũmaa ĩndĩ kumana na mũsyĩ wake kũema kwĩthĩwa na ũtonyi. Mwĩĩ wake wakwama kwa ĩvinda yĩu mbikĩa kyumwanĩ kĩĩ vala mwĩĩ wake ũnavikie vaa nthĩ ya Kenya. Mbee wa kyathĩ kĩĩ kya mathiko make kũtwaĩwa kyathĩ kĩla kyausũwa nĩ kĩmeto, kĩĩo na methoi. Ithyĩ tũnookaa ũvoya, tũneevaa na ithaitho, mũthenya kũthi ũla ũngĩ, na ndikwĩkwatya kana ve mũndũ o na ũmwe wĩĩsa kũlika aasye ũndũ ũũ ti mana, nũndũ Ngai nũnatw'ĩte ũndũ ũsu. Ũndũ wa ũu ĩndĩ, nasya nĩtũkũendeea nesa, na ndimũtũma ĩndĩ mĩsyĩnĩ kwenyu, mũkatũvoyeaa ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ, mũkatũlilikanae, nũndũ twĩ na maũndũ o ma kũvukya ngoo, nũndũ twĩ na maũndũ ma kwĩanĩwa nĩ Ngai mwene. Nthĩ ya Kenya ĩthĩĩtwe ĩkũsĩa namba ya ene nthĩ kauta ala makwata mawĩa nthĩ sya nza, na mũno nthĩ sya United Arab Emirates, amwe kũtiwa nĩ thayũ kwa nzĩa itekũeleeka na mĩĩ yoo kũkwama kwa kavinda. Kĩndũ kĩla ambunge ma Kenya methĩĩtwe maendeka kũneenanĩsya na kwĩkĩa mawalany'o ma ũndũ wa kũmanthĩa mĩsyĩ ĩla akwata wasyo wa endwa moo kwa nzĩa itekũeleeka aki. Wendekethyo ũla watũngĩthĩlĩlwa ĩngĩ nĩ ũla wokitĩa ũmbunge wa Kibwezi East Willy Malilo, na ũla wavika mathikonĩ aa, ũla kavindanĩ kau watũla mũtĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kibwezi East Jessica Mbalu, ũla ũtaaosa ĩtambya o na yĩva kũthĩnĩkĩa kĩlĩngĩsĩ kĩĩ. Ũla wakwatie kĩvĩla, nĩenda kwasya ũmũnthĩ ũũ, kethĩwa nĩveĩvatonyeka, mwana ũyũ ndekala nza wa Kenya myei 3. Tweteele vaa andũ mayombolesa kĩla mũthenya, makavuva mwaki, makaĩanĩa, na wĩthĩa o na ĩkũlyo mbungenĩ ndakũlya. Ũndũ mwĩw'aa Malilo ekavĩte TV-nĩ na rediũnĩ nĩ kũemwa nĩ ũkũlya ĩkũlyo mbungenĩ? Ndiĩthwa nakũlilye ĩkũlyo yu. Ĩĩ. Vala ithingĩlĩĩla na kũkwata mbau maandamano ma kyumwa kĩĩ ala amũika ma Gen Z manatoeisye kya mbee nĩ kumana na kũkosekana kwa mawĩa vaa nthĩ ya Kenya ala matumĩte amũika ta Sheila mamantha mawĩa nthĩ sya nza. Malilo enda silikalĩ kũthĩnĩkĩa monthunguthĩsyo aa katĩ wa angĩ ala maendee kũkĩlwa nĩ amũika aa ma Gen Z nzikayũnĩ sya kũola kũta leba nthĩ sya nza. Gen Z, ĩla mũkũthi maandamano, ĩtheai mũivĩtũkĩthya message yenyu nesa ĩkew'ĩka. Asyai twĩandamana nũndũ kũtĩ na jobs, mawĩa. Ekai kũandamana mũyĩka o ũkayany'a. Ũĩ, ũĩ, andamana ũtavya na kũũ kũkongelwa mawĩa. Syana nĩ kũeka ũthi ũthũkũma kũndũ hatari, ikenũka asilyo. Kana tou ĩndĩ? Mũmbunge nũtwaa o mũswada mbungenĩ akasya, syana ila siũthũkũma nthĩ sya nza, syonthe syakwata mathĩna, silikalĩ yoseleelae. Asyai maeke ũthĩna. Kana ti ũw'o nengĩ? Ĩĩ, ũkethĩa no kĩndũ kĩona kyeni. Ũkethĩa ũkathi o mbungenĩ, ũkatwawa mũswada, under Minister of Foreign Affairs, ũkasya kana konthe ka Kenya keũthũkũma nthĩ ya nza, nũndũ katwaĩtwe ku nĩ thĩna, kakwatĩa mathĩna ku nĩ mũio wa silikalĩ kũvika kavike vaa Kenya. Ũsu no mũswada ũwĩ o laisi ũkũtwaa mbungenĩ. Na aki ya Sheila na amũika angĩ ala methĩĩtwe maitiwa nĩ thayũ kwa nzĩa ĩtekũeleeka nthĩ isu sya nza ĩtethĩĩtwe ĩikwatĩkana silikalĩ yendeka kũthĩnĩkĩa kĩĩ. Tuweke prosecution Saudi Arabia. Wanasema alikufa kwa zile barua zao, death ya kawaida, lakini vile tuliona mwili si kawaida, kuna jambo fiche pale. So tumeanza investigating kule Dubai, kule Saudi Arabia. Hatutasema mengi because tuko under prosecution, lakini tutapata justice ya huyu madam. Ni asanteni sana. Mũtongoi TV kuma Ũtieni Masongaleni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, twende ũthũmũonĩ vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kasee avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ yaa yenekee. Kasee nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya tũũnengelelye maũvoo mbeange. Mũandĩki mũnene sektanĩ ya ũĩthya wa indo Jonathan Mweke e ngwatanĩo na mũyũmbe wa Kĩtui kya Ĩtheo Rachel Nyamai kwa vamwe nĩmanyaĩĩkĩsya ekali ma mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe mũtomo Kĩtui kya Ĩtheo mbũi 500 kwĩsĩla mũvea wa indo ungu wa mũvango wa kũmekĩa vinya aĩthi ma indo kana Livestock Empowerment Program. Mũvango ũũ wĩna kĩeleelo kya kũkĩlya mathayũ ma mĩsyĩ ya ũkwati mũnini kwa kũmatetheesya kwaĩlya ũĩmi wa indo, vala kĩla ũmwe wakwata mbũi itano. Aineena, PS Mweke nĩwathingĩlĩĩla kĩthito kya silikalĩ kwaĩlya mĩsyĩ ndũanĩ. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Mĩsyĩ 100 kuma Kĩtui kya Ĩtheo na ĩla ĩnavikie na kwasya indo syoo kumana na mũnyao nĩyavikie na kũkwata mbũi itano kĩla mũsyĩ kuma kwĩ mũvĩa wa indo silikalĩ nene. Mbũi ii syanenganwe nĩ mũandĩki mũtendeka mũvĩanĩ ũsu, Jonathan Mweke. Mweke ainengane mbũi ii kũya mũtomo Kĩtui kya Ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kĩtui nĩwaweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũtũngĩĩa ala manaaisye indo syoo kumana na mũnyao, vala kĩla mũsyĩ watetheka na mbũi itano kuma kwĩ silikalĩ. Rais akanipigia simu, akapigia waziri wangu simu, akatupatia pesa shilingi bilioni 1 na akatoa amri tuende tununue mbuzi tupatie wananchi. Leo tumekuja na mbuzi tano kwa kila nyumba, kila mũsyĩ mwĩnũka na mbũi itano. Na nĩenda kwasya, tafadhali, ve madaktari vano ma veterinary nĩmaũkũna vaccination o vano mũtanamba kũina mbũi syenyu. Mweke aiweta mbũi nĩsiũtethya mĩsyĩ ĩsu kũtũngĩa wasyo ũla ĩnakwatie ĩvindanĩ ya mũnyao, vala waweta kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwĩtĩkĩlĩtye mũradi ũũ kũendeea kwĩsĩla kwĩkĩĩlwa vyũ mũvĩanĩ ũsu, no kana ene nthĩ ala mavikĩa na kwasya indo syoo kwĩsĩla mũnyao mavikĩe nĩ kũtũngĩwa ngalama yoo nĩ silikalĩ. Hii mradi ni ya president wetu William Ruto, yeye ndio ametuambia tununue hizi mbuzi tupatiane kwa wananchi kupitia waheshimiwa kama kina Kaki, kwa sababu wao ndio walienda kwa mheshimiwa na wakaomba hii mradi ifanyike. Mimi kama katibu mkuu wa maneno ya mifugo, kazi yangu ni kuhakikisha mbuzi zimefika mahali zinahitaji kufika, zimefika kwa wale familia na zile households ambao walikuwa na shida kubwa zaidi, na niko na furaha kwa sababu nikiona hawa wenzangu hapa, andũ makwa kuma kũno Kĩtui, nĩnĩsĩ mbũi ĩno ĩsyũmũtethya. Mweke ĩkwatĩanĩte mũyumbe wa Kĩtui kya Ĩtheo Rachel Nyamai, vala nake waweta no mũvaka Ũkamba ũlike silikalĩnĩ, no kana ũkwate maendeeo ta aya. Sisi ni watu wa serikali. Na sisi tumesema tueleweke namna hiyo. Mwache tukae kwa serikali. Mtu ambaye ako kwa upinzani hana nafasi mzuri ya kuongea na president, ya kuongea na deputy, ya kuongea na mawaziri, ya kuongea na ma PS. Kwa sababu watu wakisema ndio, wewe unasema la. Na kwa sababu unapenda kusema la, la, watu hawataki la, watu wanataka kusonga mbele. Inyuĩ nĩmwambĩlĩlye tende ũu tende. Ĩĩ, inyuĩ suo ninyuĩ mwonekie, ninyuĩ mwa identify-we, nũndũ mwĩ na thĩna, mũkũnengwe mbũi, naku anengwe mbũi, ndũkalee kwasya nĩ ya Ruto. Aa nĩ amwe ma aĩthi ala makwata mbũi maelesya ũtanu woo na ũndũ ikũvikĩa na kũalyũla mĩkalĩle yoo. Ũndũ ũmwe nĩ kũtũngĩa Ruto mũvea na Mister Mweke na Rachel Nyamai. Kwĩthĩwa nyie nĩ kĩveti ndiwa na nĩ na myaka 10, nũngamĩe mũsyĩ ũla wakwa, na suo nĩnakwata akaunti ya ũĩthya. Nĩ mũvea mũnene vyũ. Ngai namũathime. Ũndũ ũmwe nĩ ngũtũnga mũvea kũla kwĩ Mheshimiwa Rachel Kaki na PS Mweke, na ngĩtũnga mũvea vyũ mũnene kũla kwĩ mũsumbĩ witũ Ruto, nĩ kwondũ wa ũtwona na atũĩa mbũi, nĩ kana mbũi ino ikatũtethya. Nũndũ mbũi sitũ, syĩndũ sitũ sinethĩa ikw'ĩte na kwĩ ĩtina sikathela vyũ. Nĩngũtũnga mũvea mũno vyũ katika niaba ya andũ ala angĩ, nĩkwĩthĩwa nĩtwakwata mbũi, na mbũi ino nĩnĩsĩ nĩsyũie ũtũtethya. Tũkwĩthĩa syamina kũsyaa, twĩthĩawa twĩkamaa na tũkĩkwata ia tũtonya kwĩthĩa ĩkĩtũtethya, no twĩthĩe tũkĩta ia ĩno. Na still no twĩthĩe, ĩtina ya mbũi ino sitũ syamina kũsyaa mbũi mbingĩ vyũ, kwendanĩ kwa Ngai nĩnĩsĩ tũkethĩa tũtonya kũkũna biashara o mbola kwa mbola kwa mbola. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma Mũtomo Kĩtui kya Ĩtheo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ikundi ya Anita Mbinya Foundation yĩkwatĩanĩte na ya Brighter Monday Kenya nĩmambĩĩie mũvango na ũla mawĩtie Generation to Kazi, na ũla wolotete amũika ala mena ũkũũ wa katĩ wa myaka 18 na 35, na ala maminĩte masomo ma kĩũvundi na kũsoma kwa ĩvinda ya myei 6 kana mwaka ũmwe. Mũvango no ũla ũnombũiwe kĩmanyĩsyonĩ kya Mbuvo KMTC. Kĩeleelo kyaw'o kĩnene nĩ kũtetheesya amũika na maũtũĩka ala matonya kũmaetea mawĩa kwa mĩtũkĩ, vamwe na kũmatetheesya kũkĩlanĩlya maũtandĩthyanĩ. Anita Mutula, ũla nĩwe ũũngamĩte ĩkundi ya Anita Mutula Foundation, nĩwakũlya amũika nthĩ ya Kenya mose movundĩsyo aa mũvangonĩ ũũ na ũito na ala mekwĩthĩwa mainenganwe nthĩnĩ wa imanyĩsyo ii sya kĩũvundi na CTTI kauntinĩ ya Makueni. Caleb Kyalo na maũvoo. Ĩseso yĩĩ na ĩla ĩtwaĩiw'e kĩmanyĩsyonĩ kya KMTC kũya Mbuvo ĩvanĩĩa kũnenga mũika mavundĩsyo me mwanya maũndũ wa kwĩkala mawĩanĩ na ũndũ wa ũmantha mawĩa. Mavundĩsyo aa meetetwe nĩ kambuni wa Brighter Monday yĩ ngwatanĩo na kaunti ya Makueni. Mũandu wa mbee wa kaunti ya Makueni, Anita Mutula, akĩthuthya mũika kwĩyova na ũmanyi w'onthe ũla maĩlĩte etha me naw'o kavindanĩ kala metha makĩumaalũka kũmantha mawĩa. It's a privilege to be here with you, to be in front of these very encouraged students, very committed students, you know, students who are willing to invest in their future. You have come here voluntarily, I assume, right? You have not been forced, si ndio? So you are here voluntarily to learn, to invest in yourselves, to learn and to also invest in your communities. Because when you're here and you're picking skills from Brighter Monday or from AMF or from the county, you're not only investing in yourself, you're also investing to grow your own community. Si ndio? O ta ũu nĩwenda matũmĩe nzĩa sya kĩmatukũ aa sya mĩkũmũkanĩlye kwĩyaka, ĩndĩ ti kwananga mwonekano woo ũla ũtonya ũthũkya CV yoo kũla kwĩ andĩkani. Are you able to work through the hardship? Are you able to navigate through hardships? Are you able to pull through when things are tough, or are you the sort of person who will pull out when you begin a business? Because even as AMF, we are aligned to the county's manifesto. And the manifesto is very clear on tooling for the youth. The manifesto is very clear on training of the youth. But it is one thing to be given the tools, and it is another to use your mind, to use your wisdom on how to empower yourself and how to grow your business. Why, again, are we doing the digital skills? What are the digital skills? Because you're doing soft skills and digital skills. Digital skills, things like AI, how to use your social media, you know, Excel spreadsheets, data programming. Those are some of the digital skills that you need to empower yourselves with in the modern world. They are no longer a privilege. Empowering yourself with digital skills, it's not a luxury anymore. It is actually a requirement. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ene nthĩ ngalĩkonĩ sya Jomvu nĩmakũlw'a kwĩsianĩa vanene na kũtemanga mĩtĩ ya ũkanganĩ kana mangrove, na ĩla ĩtethasya vanene kũsũvĩa itheka ila syĩ vakuvĩ na ũkanga o vamwe na syũmbe sya kĩw'ũnĩ. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ĩkundi ya mwene nthĩ ya Bidii Creek kuma Jomvu, nĩ kana nĩmaendeeie kũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o na mũvĩa wa kũsũvĩa itheka, Kenya Forest Service, nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmasũvĩa mĩtĩ na ĩla kwĩsĩla mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya ũtei wa makũyũ na kũseũvya myatũ ĩkũvikĩĩa kũmokelya kĩũkwati. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea ngalĩko sya Jomvu, Ali Mohamed, na ũla nĩ mwene kĩvĩla ĩkundi yĩĩ, nĩwaweta kana nĩmaendee kũkwatĩanĩa na ene nthĩ, makundi kĩvathũkany'o vamwe na mũvĩa wa kũsũvĩa itheka kũĩkĩĩthya kana nĩmaĩlya kĩsio kĩu ũndũ vaĩlĩte. Kulingana tumejaribu kuona hili jukumu si la mtu mmoja, na hususan kama Bidii Creek Conservancy tumekuwa kwenye hii kazi ya ulindaji na utunzi takriban miaka 12, na muda huo umekuwa si mchache kwetu na si mwepesi. Umekuwa ni muda mgumu, umekuwa na changamoto nyingi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jamii kututia imani na mashirika yale yameweza kututia imani, imetufanya mpaka leo tuko katika sekta ya utunzaji wa msitu. Nũkũweta kana ta ĩkundi kuma mwaka wa 2013 kũvikĩĩa yu nĩmavandĩte mĩtĩ mbee wa milioni 4.5. Aweta kana nĩmakũendeea kũsũvĩa mĩtĩ ĩĩ ya mangrove nĩ kana ĩvikĩe kũtetheesya kũsũvĩa syũmbe sya kĩw'ũnĩ na kũete mawĩthyũlũlũko maĩlu. Kama Bidii Creek Conservancy CBO tumeweza kupanda takriban miti milioni 4.5 kutoka mwaka wa 2013 mpaka muda huu, na miti yote hiyo tumeweza kushirikiana na partners tofauti, na mingine tumeifanya kama jamii kujitolea voluntary bila kuhusisha mfadhili wowote. Imekuwa msafara si wa mchezo, umekuwa na changamoto tu nyingi, lakini kwa imani na uwezo wetu kama Bidii tunavyosema jina letu, ukiweka bidii mbele na umwamini Mungu, mambo mengi yanafunguka. O na wĩ o vo, ĩkundi yĩĩ nĩyĩkonasya na mĩlatĩ ya ũtei wa makũyũ na kũĩthya nzũkĩ nĩ kana kũkwata ũkĩ wa nzũkĩ, mĩlatĩ ĩla ĩkũmatetheesya ene nthĩ kwĩyũkĩlya kĩũkwati kĩsionĩ kĩu. Nini kitatukimu kama jamii? Ndio pale tunakuja, tunataka ufadhili pia na mashirika tofauti tofauti yashirikiane na sisi kuweza kubuni mbinu ambapo zitatukimu kimaisha kama jamii. Especially kama saizi tunafanya project ya beekeeping, tumeona kidogo inaanza kutupatia mapato kidogo kidogo, na pia tunaomba kwa tukisonga mbele tuwe na activities nyingi za ku create income kama organization. Bidii Creek imetusaidia sana kama wamama, kwa sababu kazi nyingi sana kama hiyo ya kuweka nasari ni sisi wamama tunaweka, na tunapokuwa tunaweka hiyo nasari, tunapopata mfadhili, huwa inatusaidia kwa kitu kidogo kama kulipia watoto school fees, saidia na mizinga ambayo tunaweka kwa msitu wetu. Tunapopata product, tunapouza, tunafaidika kupitia hiyo mradi. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Saa 4 syatilĩka ndatĩka 8 mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Waetewa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko. Weethĩwa nake Sharon Ndinda. Twĩ na mũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nũndũ wa kũsakũa kameme ka mavisa ka Mũtongoi TV na Vilingi wa Maũvoo. Twĩkũendeea ũtukũ wa kwaĩla.